Ti Masakbayan. Ti napalabas, naibaga ni Gaspar kan ni Eva nga danang loko kan kwa na militar. Inalada ti sanikwana, iso akagura na dagiti militar. Kabayatan na, nalpas ti training da Romy, kat dinardaras na tinapan iti balay ni Eva. Nas daw nga rod da itoy, iti naimatangan na. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo ita alawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Awan sapay inanam, Barok. Sa anak mo't lang nga makaina na, no pampanunutak ni Eva na na. Ang mga nunay sagmak ti ayatek. Anya nga ta ita tinasaya at nga aramidan tayo. Saan tayo mat nga amo, no ayan ti kaanakak? Itamot lang, mapanak iti presento ti pulisya. Ikagumaan mi abirukan, no sa dino tinangipanan iti rebelde ken kuana. Sapay ko ma, tamasarakan nyo, Barok. Mapanak iti nadamid sa balay na. Kitak na dagamit na ijay ang mabalinpay. Ay, umayak mat nga rod, Barok. Ay, mabuti nga kiti napasamak. Iso ajak imununag. Manipod narba ti daduma apas at ti balay na. Mayat no mapan kayo ijay patad. Takasapulan dagiti ubing dito iti edukasyon. Awan ti pagadalan dito eh. Adda ka di pa'y namnama tinabayagan nga aglamlamang ti mapan ijay patad. Tiliwanda kami. Apay ko mga awan. Awan ti masakbayan dagiti ubing dito eh. Agnanayon ka di nga aglamlamang damat akam-kamatan ti lintag. Madam Eva, da kami lang anataengan ti kamkamatan ti lintag. Saan akaraman dagiti ubing? No anya ti makitkita ti ubing a klase ti panagbiagyo. Isumat ti aramidan da iti masakbayan. Kas kuma iti mapan agsamsam iti pagbiagda. Kaya't nga tamot ni Pangulo ti bumaba ijay patad. Sigurado atiliwan dagiti pan nakabagi ti lintag. Sigurado ang makulong iti tungpalbiag na. Karaman kami. Anya ka di ti pampanunutan. Kasla mariribukan ka. Kuding, mano ka din ti putot mo dito kabakiran. Nabayag tayon dito eh. Awan family planning ditoy. No di kat family planting. Isong ano, tiputot ko. Kastamot dagiti daduma dito eh. Ado ti anak da. Ang agpaiso ti ko na ni Ma'am Eva. Kasanon ti masakbayan da. Kat adayo tayo iti pagadalan. Ijay pa'y patad ti ayan ti pagadalan. Agbiag tayo, Mart. Nga oray awan pagkadalan. Agnanayon kadimot nga agsamsam lang ti ammo ti ubing a pagsapulan iti pagbiagda no dumakkel da. Ha? Ay, talaga kasta. Awan maramidan tayo. Anya dyan ko nada ang maki-join force tayo kadagiti militar? Barang masarakan tayo ni Eva. Nadukot lakit din ni Eva. Kaya't mo asawan? Mapukpukaw ni Eva, akayan ayat mo? Day tatipod no. Adda nagpabutak itiruar ti balay na. Nadamage ti balay na. Katjak amo na niyan tinapasamakin ko na. Ay una yan. Imbag na onti dakas na napasamakan ko na. Day tangarod ti jak matukod na panunutan. Kasanon na dasugat na. Kat di da impan iti ospital. Kasano ko mga ipanday di ospital, no aglamlam mang damat. Pag ikaruwak dagiti nangaramid kan kuanay ti kasjay no makita kita. May isa kang agbati dito kampo. Da kami lang alalaki ti sumang at nga agsawar iti kabakiran. Adda ka din dagiti militar akadwayo? Adda da kanon iti crossing. Agsasabat kami kano ijay. Ijay samat crossing ti pagnaan asumang at ijay kabakiran? Well, iso nga ijay ti pagsasabatan mi. Aganad kayo bro. Ikararag ko ti panagbaligyo. Agyam anak. Sapay ko mata masarakak ni Eva iji papanan mi.
Noan niya ngamin aya unay ti ilablaban dagita a makakanigid a grupo. Saan tayo nga mo? Ngam saan samat alimpyo ti utak dagita a klase ti tattao? Kaya't ka nakasarita iti nalapat, Pangulo. Anya ko matipagsaritaan tay tinalapat. May saka kadimat akadwa dagiti makuna apan nakabagiti lintag. Ngam saan mat analintag ti aramid da. May saak a nurse. Saan kat apan nakabagi ti lintag, Pangulo? Kat anya nga rod ita ti pagsaritaan ta kunam. Nasao nga ni Chona kanyak ti may papan iti innala ti may sa a militar asanikwam, Pangulo. Sinalbag dayjay a militar. Gaputawan adal ko. Ginundawayan na ti kinaawan amok. Adda ka ni pinirma am akasuratan nga inlakom ti sanikwam, Pangulo. Awan ti pinirmaak. Basta da imbaon na amang tad iti kwarta. Kat kuna na pumanaw kami iti pamilyak iti sanikwak. No kayat ko pa'y ti agbyag. Ngam, saan anaing kalintagan day ta nga inaramid da kada kayo, Pangulo? Kat gapot anakigto ti asawak. Kimaro ti sakit na iti puso. Kat isumatan ti pan nakapukaw ko kan kuana. Kabsat Berta, apay ang madandanagan ka unay. Napan nga mindarom kan dagiti militar. Anang sapul ka ni Eva. Kan dagiti managdakdakas. Kasta ka di. Ala, ikararagtang agbaligid ako ma. Danag ti umapay kanyak. Taado ka no, dagiti managdakdakas. Sigurado arin nupak ti mapasamak. Ay, sapay ko matawan da ka sa mapasamak ka na kwada. Sapay saan amaliklikan nga da kasyualtes. No kasjay nga da rin nupak. Italag tayo latan ka ni Apo Diyos, ti amen. Adi na ko maidabay-bayan. No kunam nga awan pinirmaam. Kas ko iti deed of sale. Kanti pa nakayalis tinagan iti sanikwa. Awan nga rod ti bilag, ti anyaman nga ipaaramid da a papeles no kasta. Anya ti kayat mo asawan. Saan ang mabalin ang matagikwa ti sabali a tao? No tinagan mo, tinakanagan iti sanikwa. Daga ka di dayta, Pangulo? Wan, medyo nalawa mat adaga dayjay. Ada ka di papeles dayta adaga, Pangulo? Adda iti landok a baol a nakadulin iti maysa kadag iti suli ti gukayap. Ada pa'y nga tadag iti papeles, Pangulo? Adda pa'y siguro. Ngaman niya pa'y ti Serbina. Nuko kwanti kunada apan nakabagi ti lintag. Asaan mat analintag ti aramid na. Adda kami diti crossing. Mangrugi kami asumangat iti bantay. Sapay ko mata makitak ti babae nga ay ayatag. Sapay ko mataawan dakas na napasamakin ko na. Oh, Diyos ko, di na kami ko mabaybayan. Italag ko kan ka ti amin, Diyos ko. Inkayo kitaan, Pangulo. No addalakit di dagiti papeles amang ipakita ako kwayo ti daga. Dakkel ti karbangan niyo amang bawi. Kasano kuma? Kat ano pandakmat akas laayop dagiti awanan bain na buklis. Tulungan kayo. Ngam iti may sa a kondisyon, Pangulo. Anya kumadayta kondisyon, aber? Masapul asumuko kayo. Anya, di nakalilawan si kababae. Sumuko ak, tapno makulong. Tapno addamat bingay mo iti dagak, kasta ka di. Saan, Pangulo? Adatiin to yung ti gobyerno nga amnistya. Dayjay ti aramatan ta. Anyamat dayta ang amnistya. Di nakalilawan si kababae. Pangulo, simang at ti maysa kadag iti parawanawan. Ado ka no ti pulis kan militar asumangsang at diti kabakiran. Dagiti kilo ti aramin. Jonah, ibagam ka dagiti amin akakadwata tagsagana da.
Bumaba tayo iti bangir a bantay. Aramatan tayo ti kasladak kalakahon, apagluganan, amag na iti kabli ang nakabitin. Tapno makababa tayo. Sige, Pangulo. Anya akas ladakkel akahon ken kable. Tramday jay. Pagluganan, ngam agbitin ti kable a bumaba. Natalgad ka di day ta pagluganan? Suportado dagiti dadakla kable day jay. Isu ang natalged a pagluganan. Imunan nagiti babay kanubing Pangulo. Natayulangan, tinabatay. Masapul abantayan yu analaing ni Eva. Isu ti agpaay a hostage tayo no kas pangarigan. Intayo mo't nga rod lumuganan iti Tram, Pangulo. Kadwa tayo ni Eva. Bantayan yu analaing ni Eva. Kasapulan tayo unay ni Eva iti grupo. Intayo, Eva. Kadwa na ka lumugan iti Tram. Mabutangak nga aglugan. Ang mga nubiglang agpababa. Mabiglang, mate. Imbes sa pagnanin ti 2 oras. Apagbitlang sa malog, tagbitin iti kable. Kasla zipline. Nga, nakalugan tayo ti kasladak kalakahon. Malaon na ti sa nga pula tao. Adamat to gaw kan barikas, tapno saan ka matinag. Kasano? No kalaat ama kadanon iti baba. Kat may saltag. No, iji baba. Naikabit ti kable ti agpangato. Isa makamu asamardeng iji baba. Ta sana makasangat, tada tao akargana. Nakabutbutang no kumitak iti baba amalabasan tayo. Agkidam ka no mabutang ka. Madamdamalaeng at datayon iti baba. Makadanon tayo ni Jay baba. Ngam di pa'y nakadanon dagiti kabusor iti kuta. Nalaing kayo mat anangaramid iti daytoy kaslakahon a zipline. Isu tinangaramatak iti inted tinangalilaw iti sanikwak. Aday ta, si Mardengan ti kaslakahon na nagluganan tayo. Ala, bumaba tayon, kat mapan tayo iti dakkal agu kayab. Saan nga mo dagiti pan nakabagiti lintag ditoy, tanasulinak unay. Kasano nga amuyo ditoy, Pangulo? Manganop idi day ditatang ko, kat nakadanon kami ditoy. Ado ti maanupan ditoy, ngalingo. Kasano? No addamot makaammo ditoy. Kat makaumayda ditoy, Pangulo. Kaslaad na nagnaad ditoy. Ngam awan mo't makita a tao. Napananda nga ta. Napulot pa'y ti dalikan ang naglutonda. Ado mo't ti kalapaw ditoy. Ngam apeng awan tao. Mapanak man iti day abanda. Ha? Ti adday ti daga. Kasla ti keychain nainted ko ni Eva. Pidutak takita ka na yung baga. Ha? Isungag pa iso. Ayan ni Eva. Eva! Ayan mo! Addaak ditoy! Nakaamamak ti sumrak iti gukayab. Amangan no ado ti ulag dita. Sigurado asaan tayo amakalasat no makagat tayo ti karasaan. Sinalbag tumat dagijay nga uniformado. Apay nga umay da tayo pa'y lang surutan dito'y bantay. Anya ti kayat da mapasamak? Ibalakad ko. Ano umayda dito eh? May mayat no sumuko kayo. Ngam ti makirinupak kayo, Pangulo. Anya? Kayat ko pa'y ti matay. Ngam ti maibalod kami ititong palbiag. Siyak ti agpay akatulungan nyo. Tapno saan kayo amabalod, Pangulo? Kiddawan tayo. Nga itdan kada kayo ti gobyerno ti amnestia. No lakit di ta isukoyo ti armasyo. Pangulo! Oh, Armas ngagpaiso ti kay dakan pet-pet-petan tayo. Ngam armas met lang ti mangkamkamat kada tayo. Kasano nagdi anak tayo, Pangulo? Adto'y ti pamanagnak ngayon nala nagdi managdakdakas ni Eva. Ti keychain ngayon sagot ko kinkwana. Iso na ito'y.
Iso asawaran tayo ti kabakiran. Amang ano di da pa'y nakadayo. Una, ngabawan mo ti makita adas-das ang nagnanda pimanaw. Ag-request tayo ti helicopter ngagsawar iti tangatang. Tapno makita no ayan dagiti managdakdakas. Sige, taumawa ka ka J-Base. Tap na ito umay ang helikopter. Agtignay kayon. Adda agam ang payag a helikopter iti tangatang. Makita da tayo lakit di. Tanarasay ti bulong dagiti kay kayo. Delikado, no tinlaganda tayo iti bomba. Adumat ti ulag iti unag ti gukayab. Agsagana kayo iti rinupak kakadwa. Inibusan no inibusan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.